Hari ini, Randy berada di Danau Maninjau. Randy akan mau liputan Danau Maninjau. Sebelum lanjut ke video berikut, jangan lupa klik tanda subscribe, like, comment, and share. Urang Maninjau wajib subscribe. Cuacanya mendung. Hujan alah turun dakek Pangka Tanjung. Indah sekali pemandangan Danau Maninjau. Yang alun pernah ka Danau Maninjau, marilah lihatlah Danau Maninjau. Aduh, urang lagi nahan pukek. Babiduak mangko badayuang, nak jaleh Danau Maninjau. Pencarian orang di Maninjau, yau ka danau mamukek lawak. Itu ado urang lagi mukek iriik. Itu namonyo Bang Adek Saputra, rajin bakureh masih bujangan. Kayaknyo banyak dapek. Lai ado yang mau ambil Bang Adik jadi minantu. Yang perantauan taragak jo kampung nonton di YouTube Randy. Danau Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang. Bisuak jalan dan rumah-rumah wak sorot.